When you look so good, painting your face the ມາຮອດໂຮງຮຽນແລ້ວເນາະ, ເດັກນ້ອຍກໍຖ້າຕອນຢູ່ນີ້ແລ້ວເນາະ. ນີ້ເຮົາກຳລັງຈະເລີ່ມກິດຈະກຳ, ຖ້າເບິ່ງ ຕິດຕາມເບິ່ງເດີ. When the world is ours, the world is not your kind of thing. Full of shooting stars, brighter as a vanishing. Oh, you've seen enough to know children to teach. You're still free enough to wake up on a bed of a beach. You're the best thing about me, the best thing that ever happened to boy. You're the best thing about me, I'm the kind of You're the best thing about me, the best things are easy to destroy. You're the best thing about me, the best thing about me. ວັນນີ້ພວກເຮົາຊຳຊຸງກໍໄດ້ມາຊ່ວຍໃນໂຄງການຊ່ວຍເຫຼືອເດັກນ້ອຍເນາະ ຄື Love and Care. ທາງຊຳຊຸງເອງກໍຢາກມອບສິ່ງດີໆໃຫ້ກັບນັກສຶກສາ ນັກຮຽນຢູ່ລາວ ໂດຍສະເພາະແມ່ນໂຄງການ Love and Care ກໍຖືວ່າເປັນໂຄງການທີ່ດີ. ຂອບຄຸນຊຳຊຸງนะครับ ທີ່ມີໂຄງການ Love and Care ໃຫ້ກັບນ້ອງໆທຸກຄົນ. ດີໃຈທີ່ໄດ້ມາຊ່ວຍສັງຄົມ ແລະ ເຫັນເດັກນ້ອຍທີ່ວ່າເຂົາເຈົ້າມີຄວາມສຸກ. ໃຫ້ມາອີກໄໝຄະ?